tymor Ddreigiau Caerdydd wedi cweit mynd fel fysa nhw wedi dymuno. Maen nhw ond i ennill un gêm, a hynny oddi cartra yn erbyn Birmingham Panthers. I record cartra nhw felly, chwarae 5, colli 5, ond mae yna 2 gyfle arall ar ôl, a'r 2 gyfle yma yn Arena Utilita. Heno, maen nhw'n gwynebu'r pencampwr presennol, a fydd y dorf cartra ma'n gobeithio am fuddugoliaeth yn erbyn Loughborough Lightning. Dim fel hyn oedd y Ddreigiau yn gobeithio byddai'r tabl yn edrych efo dim ond 4 gêm yn weddill o'r tymor cyffredin. Y Ddreigiau ar y gwaelod efo dim ond 4 pwynt. Ar y pen arall, Lightning yn yr ail safle ac yn dyn ar sodla London Pulse. A mi fydd y tîm o'r Llundain yn gobeithio am ffafr gan y Ddreigiau heno. Ac yno i gyfrannu at yr adloniant yn yr Utilita, roedd wyneb cyfarwydd iawn. Josh na fi, ti'n iawn? Ie, ti'n iawn, diolch. Deithon ni, beth ti'n neud yn fan hyn? Wel, Ddreigiau Caerdydd wedi gofyn fi i chwarae bob gêm adref, and fan hyn. Ti'n joio? Dwi'n mwynhau gwneud e. Mae'n atmosffer dda yn the House of Sport o dod fan hyn heddiw, like Utilita, amazing. Arena mawr. Pa gan sydd ar nesa? Praise you, Bibble Disco Machine Remix, Oh, nice. Na i ddol llonydd i ti, ti'n brysur. Diolch. Diolch. Fe ddechreuodd y gêm yn yr un modd ag arfer, efo'r Ddreigiau yn chwarae'n dda trwy ddwyn y meddiant wedi amddiffyn cadarn. Dim ond i fod yn eog eiliada'n ddiweddarach o wastraffu'r cyfle. Mae'n rhaid i dîm y brifddinas wella'n sylweddol wrth ddefnyddio cyfnod o super shot, ac fe ddaeth Chelsea byd i'r cwrt ar gyfer 5 munud ola y chwarter a chynnig gobaith. Llwyddodd y Ddreigiau aros o fewn cyrraedd i'r pencampwr yn yr hanner cyntaf ac ar brydiau roedd y chwarae'n llifo'n rhwydd wrth ddod o hyd i George a Row o dan y rhwyd. Roedd y dacteg o gyflwyno Chelsea byd i'r cwrt am y 5 munud olaf hefyd yn dwyn ffrwyth, gyda'i nyrfa o dan reolaeth a'i hanel yn gywir. Y disgwyl yw y bydd Chelsea yn gadael y clwb ar ddiwedd y tymor pan fydd ei gŵr Adam yn arwyddo gyda chlwb Montpellier, ac yn sicr bydd angen dod o hyd i rywun sydd yn medru bwrw'r supershots yr un mor gyson. 7 pwynt yn unig oedd y gwahaniaeth ar yr hanner. Yn y trydydd chwarter, dychwelodd y camgymeriadau yng ngêm y Ddreigiau gyda Yarrington yn gyntaf, ac yna George a Row yn eog o ddiffyg canolbwyntio ac o fethu ychwanegu at y sgôr o safleoedd gymharol hawdd. Ar y pen arall, fodd bynnag roedd y dibynnol Samantha Wallace-Joseph yn rhoi gwers o sut i gadw disgyblaeth a siarp drwy rhwydo'r supershots yn ddidraffeth o hyd. Mwyn llwyddo ym pêl-rwyd, mae'n anodd dibynnu ar un seithwr yn unig, ac roedd Barry Neal yr un mor gywir o ymyl y cylch saethu, ac erbyn hyn, roedd y Lightning yn agor bwlch sylweddol. Hawdd oedd deall pan bod Lightning tua'r brig gyda'i chwarae cyflym a chlyfar. Ar adegau, doedd dim i'w wneud ond edmygu. Ar y llaw arall, yr un oedd y stori i'r Ddreigiau oedd yn chwilio am y bas berffaith wrth geisio dal Lightning ar y sgorfwrdd. Un elfen calanogol wrth edrych ymlaen at y geman weddill oedd chwarae Chelsea byd. 8 supershot llwyddiannus ar y noson. Ond roedd Lightning yn llawer rhy gryf a hawdd oedd gweld pan bod nhw wedi bod yn bencampwr yr NSL am 2 dymor yn olynol. Fe adawo nhw'r Utilita yn ôl am ganolbarth Lloegr gyda'r 3 pwynt yn saff ac esgyn i frig y tabl dros nos o leia, ond yn siŵr o'i lle yn y rowndiau cyn-derfynol. Y sgôr terfynol Ddreigiau Caerdydd 54, Loughborough Lightning 71. Unlucky tonight, but you had a bit of time on court. How are you feeling? Yeah, it's good to get on the court. It's difficult having not touched the ball for, I guess, quite a long period of the season. Yeah, I'm very disappointed with that one. I think not what I wanted, the impact that I wanted to make. Too many errors. I think a little bit of nerves there, and like letting that game go at the end is really frustrating for all of us. So we could stay in it for good periods of that game, and then we just can't be consistent for the whole 60 minutes. It's kind of been our season, really.
just feels a bit disjointed, which is just frustrating, I think, for all of us. It's the same story every game. I feel like we do so well. We go down by a couple goals and we work so hard to get it back, and I think maybe that just takes a little bit too much energy, maybe having to claw it back. I think that we need to try and understand and come into this game knowing that if we go down by 5 goals, it's really, really hard against anyone in this league to bring it back. So I think first of all, just really being safe with our possession. Let's not go down by 5 or 10 or 15 and have to even claw it back in the first place. So I think, yeah, just being really smart, knowing that we've got to put the work in for 60 minutes, otherwise other teams are going to do that and we can't expect to win. I think in that first quarter we might have got 10 turnovers, which is a huge amount of ball. So, you know, the defensive effort was there throughout the whole game. We just had to try and convert that, and I think we may have let ourselves down a little bit. We've really got to take a look at ourselves. We do a lot of opposition homework before games, but I actually think we need to just look at ourselves, go back to knowing what our strengths are, minimising our errors as much as possible, and just building, being really careful with the ball in hand.